Хытӑ каяша тирпейлес енӗпе пирӗн республика ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсен йышӗнче. Чылай ялта ятарлӑ контейнерсем вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Халӗ проектӑн тепӗр тапхӑрӗ. Контейнерсене виҫме пуҫланӑ. Ҫакӑ ҫӳп-ҫапа турттарса кайнӑшӑн тӳлекен укҫа виҫине палӑртма пулӑшӗ. Тӗрлӗ хуласемпе ялсенче 7 кун хытӑ каяш контейнерӗсене виҫеҫҫӗ. Тараса кӑтартакан хисеп халӑх вӑтамран мӗн чухлӗ хытӑ каяш кӑларса пӑрахнине пӗлме май парӗ. Ҫакнашкал ӗҫ пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Тӗпчеве республикӑри 4 хулапа 4 района суйласа илнӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Канаш хулисем тата Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне, Тӑвай, Патӑрьел районӗсем. Тӗпчевҫӗсем кашни виҫев лапамӗ валли ятарлӑ паспорт йӗркелеҫҫӗ. Унта ҫак вырӑнти контейнерпа миҫе ҫурт, хваттер усӑ курнине ҫыраҫҫӗ. Тӗпчев мӗнле иртнине халӑх та сӑнаса тӑрать, вӗсемпе пӗрле ҫак ӗҫе хутшӑнать. Хытӑ каяш шучӗпе йывӑрӑшӗнчен халӑх ӑна пуҫтарса турттарса кайнӑшӑн малашне миҫе тенкӗ тӳлесси те паллӑ пулӗ. Виҫев кашни ҫул пӗр вӑхӑтра иртӗ. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ вӑхӑтра халӑх хытӑ каяша тӗрлӗрен пӑрахать. Хытӑ каяшсене виҫес ӗҫ районсенче те хӗрӳ пырать. Унта та тӗпчеве ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ирттереҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче ҫӳп-ҫапа ятарлӑ контейнерсене пуҫтарса тирпейлени тӳрех сисӗнет. Малтан ҫак ҫырмара ҫӳп-ҫап выртнӑ. Халӗ вӑл хӑйӗн илемӗпе савӑнтарать. Хытӑ каяшсене пуҫтарнине кунта пурӑнакансем ырлаҫҫӗ. Ҫапах хакӗ пӑшӑрхантарнине пытармаҫҫӗ. Пурнӑҫ йӗркине лайӑхлатмалли мелсем кунта чылай тумалла-ха. Акӑ, сӑмахран, контейнерсем ялти 3 урамра ҫеҫ. Ыттисене самай утма тивет. Унсӑр пуҫне ҫулӗ те юрӑхсӑр. Вӑл ӑмӑр ҫанталӑкра хытӑ каяша турттарса кайма чӑрмантарать. Ҫапах специалистсем ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара тӗпчев пӗтӗмлетӗвӗ те паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов.